Desnúdate, ¿sabes qué hacer? Cuando hablamos de placer voy a comparecer ante el balcón de tus oídos y a tu parecer los dejaré pitando hasta el amanecer. Ven, desnúdate, desnúdame. La mejor marca de ropa que conozco se llama tu piel, y no hay mejor pincel que la imaginación. El respeto, el amor en conjunción con un tal colchón. Ven, desnúdate, que les den a los prejuicios en una época donde el amor se lleva a juicio. Es lamentable que aún tengamos que pedir perdón si nos pillan follando en nuestra habitación. Ven, dona placer, hazle el amor a tu pareja que no está cansada, esa es la excusa más vieja. Échale un polvo, folla o vuela en cualquier lugar, en el colchón, pero de la tienda que vas a comprar. Ven, revélate, entérate de que te quiero comer, te quiero ofrecer un pedazo de mi vida en forma de sexo bestial, mirarte a la cara cuando estás a punto de explotar. Te gusto y tocarte las alas, podemos llegar al cielo, no nos cuesta nada. La ropa empapada, cómplices miradas, testigo irreverente del amor, declaró la almohada. Ven, lleguemos a lo alto, al Everest de las sensaciones, en el único deporte de contacto que sin prohibiciones. Siempre hay ganadores, jóvenes emprendedores, grandes corredores. No hacen falta discusiones, debates ni peros. Correos, no lo digo yo, lo dicen los carteros. Y es sencillamente sencillo, digo yo. ¿No será mejor follar que fumar cigarrillos? Ven. Felicidades, Diego, de parte de María Antonia. Felicidades, Diego, de parte de tu amigo Manolo.